Uthenga wanga mamawa uno ukupita makamaka kwa onse amene ali adani anga, amene mumakhumbakhumba mutamva uthenga onena kuti Boni Kalindo wamwalira, amene mmakhumbakhumba mutamva kuti ine ndamangidwa ndipo ndayikiridwa poison ku seloko ndamwalira, amene mmafunafuna ine ntapeza masoka, ntapeza mavuto, amene mmakondwera mukamva kuti ine zinthu zanga zasiya kundiyendera. Koma ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti inu si Mulungu. Ine ndimakondwera kwambiri chifukwa Mulungu amandikonda. Ndimakondweranso kwambiri chifukwa ntchito imene ndimagwira yodzuka mamawa chonchi ndikumawalankhulira Amalawi, Amalawi amakondwera nayo kwambiri. Makamaka ine ndimakondweranso mu mtima mwanga ndikamawalankhulira anthu osauka, ndikamawalankhulira anthu a m'maofesi amene akuzunzidwa ndi boma ili. Choncho uthenga wanga mamawa uno kwa iwe amene ndiwe mdani, amene ukuchita create ma Facebook account ndikuyikapo zina langa ndikumanama kuti ndi Boni Kalindo the DC, account imene ukumatukwanira ndikumanyoza anthu osiyanasiyana, ndafuna ndikuuze kunena kuti ine I am not a coward, ndipo sindinayambe ndalepherapo. Iwe ndikusakasaka ndipo ndikupeza. China chilichonse chimakhala ndi nthawi. Mbalame ingauluke motani imatera, ndipo kunja kungaombe zuwa motani koma kumada. Liliponso siku lina limene iwe ndizakupeze, kaya ndiwe munthu mmodzi, kaya ndinu gulu, koma muzapezeka. Palibe chobisika pa dziko lino lapansi, ndipo wina usazinamize kunena kuti ukonza kupanga chobisikacho anthu osadziwa. Ayi, pavute pasavute, lilipo siku limene iwe uzadziwike. Amalawi, ndakhumudwa kwambiri kunena kuti pali munthu wina tidalankhulapo miyezi yapitayo komanso mawiki apitawo kunena kuti pali munthu wina amene wachita create Facebook account mu zina la Boni Kalindo, ndipo Facebook account imeneyi akumanyozerapo anthu osiyanasiyana. Inu mwakhala mukuona amayi Kaliati akunyozedwa kuti alandira ndalama ku chipani cha MCP, komanso mwakhala mukuona pa Facebook munthu wina wotchedwa Boni Kalindo the DC akunena kuti a Richard Chimwendo Banda andi amene adamupha Chilima ku Chikangawa ndi timu yawo. Zulozuloli watulusanso ina yonena kuti a former president Abakili Muluzi, amene ine ndimawatenga ngati bambo anga, akunena kuti mdala ameneyi walandiranso ndalama ku MCP, wagulitsa chipani cha UDF ndipo wakanangofa. Are you really serious? Kuti iweyo ngati uli ndi nkhani zokuti ufuna Amalawi aziwe, ndiye ukachite create Facebook account mu zina la ine kapena mu zina la munthu wina, zikungoonesa kulephera, kusaganiza, kusakhwima mutu mwako, kuti ukachite create Facebook account mu zina la Boni Kalindo ndikulemba kuti Boni Kalindo the DC ndikumanyozerapo anthu osiyanasiyana. Zaonesa kuti ndiwe coward, zaonesa kuti khala ndinu gulu, zaonesa kuti ndinu anthu opusa, chifukwa simungamanene nkhani zimene inu muli nazo kumtima. Malo monena kuti muzinene kuti inu ndinu ndani, ndiye muli busy kumachita create ma Facebook account a fake. Amalawi, ziwani kunena kuti ineyo ndakhala ndikunena mbuyomu kuti ndilibe Facebook account, ndipo ine zanga ndimachita kulankhula monga mmene ndikulankhuliramu. Voice iyi ndiye yanga ya ineyo, si ine wa fake ayi. Boni Kalindoyo ndiye ine, ndipo ine ndilibe Facebook account yolemba kuti Boni Kalindo the DC kapena kuti Team DC. Ine ndilibe zimenezozo. Ine ndakhala member of parliament ndipo ndimadziwa kulemekeza akuluakulu. Former president Bakili Muluzi sanamulakwire munthu wina aliyense olo kundilakwira ine, ndipo tinayenera kuti timulemekeze. Pakana kukafika saizi yomuchita wish kuti amwalire, that is being insane. Pa ichi ndikufuna ndikupepeseni a former president Abakiri Muluzi, ndipepese family yanu, ndipepese ana anu amene aona zimenezi zonyasa zimene zizi, zimene munthu wina amene akupita pa Facebook ndikumachita create ma Facebook account onama, amene walankhula zosakhala bwino zokhuzana ndi moyo wa Abakiri Muluzi, chimene chili chinthu cha private. Moyo wawo ndi wa private umene akuusunga Allah, akuusunga Mulungu. Ine ndilibe mphamvu ina iliyonse yokuti ndikalamulire moyo wa Abakiri Muluzi. Pa ichi Amalawi, ndikufuna ndikupempheni inu amene mmaziwa za IT kuti mundithandizire ineyo, chifukwa nkhani iyi ndakhala ndikupita ku polisi kukachita ripoti, koma up to now palibe chimene chikuchitika. Munthu amene anayambira kalekale, is now 3 years. Apapa za Boni Kalindo the DC wangoziyamba chaka chomwe chino, koma anayamba kalekale kuchita create ma Facebook account. Watukanapo former president Joyce Banda, watukanapo Peter Mutharika. Sindikudziwa kuti china chimene chimachitika ndi chani. Ngakhale olo sitting president panopa wapano iwe Chakwerayi, amene asakuyendesa bwino zikoli, wamutukwana mosiyanasiyana, koma si ineyo, si ine Boni Kalindo amene ndikupanga zimenezi. Choncho inu amene mmaziwa za IT, Amalawi akufuna kwabwino, kaya muli ku America, kaya muli ku South Africa, kaya muli ku Britain, tandithandizireni kuti tidziwe chilungamo. Mwinanso ku family ngati kwa Abakiri kwalikonso anthu amene amaziwa za IT, mwina ana, chonde ndithandizireni. Munthu ameneyi wafika tsopano ndisamwisa, akufuna kundiwonongera ntchito, kundiwonongera ubale. Koma ngakhale zili choncho, ine sindingafoke, chifukwa I'm only standing for the truth and I'm speaking the truth. Ine former president, mumve mumtimamo, ine ndimakukondani, ndimakulemekezani pa ntchito zanu zimene munapanga muno m'Malawi. Ndipo iniyo ngati champion wa democracy, mukuyenera chimene muchimve kuti ine ndimakukondani, ndimakulemekezani. Ntchito zanu ndi zimene zimakuchitirani umboni. Mukamayenda pena paliponse, mmakhala ngati ndinu sitting president. Muchimve mumtimamo kuti ine ndikupepesa, koma ndilibe akaunti yotchedwa Boni Kalindo the DC imene munthu wina wangochita create mwadaladala, ndipo ine sindili pa Facebook. Mumve a former president kupepesa kwanga ine ngati mwana wanu. Ndikanabwera mwina kunyumba kwanu, ndikanakuyimbirani foni, koma ineyo paja ndine munthu wovinidwa. Ine foni yanu ndilibe, inu ndi ine sitilankhulana, ndipo sitinayambe talankhulanapo, chifukwa chokuti osakhala kuti ndinu munthu wozikonda, koma ulemu umene ine ndili nawo, sindimangopanga zinthu mwachisawawa kapena kuonesa ngati ndine wozindikira, ayi. Timapereka ulemu kwa amene ukuyenera kuti ulemuwo upite. A opposition nonse, a DPP, UTM, AFORD, UDF, tikupaseni ulemu wapaderadera. Ndipo ikanakhala kuti opposition mmapanga zimenezi mbuyomu, sindikudziwa kuti Malawi akanakhala pati. Malawi sakanawonongeka. Inu a opposition, mukati muzipanga zimene mwapanga ku Grand Palace zija, kaya ndi ku Grand Palace, kaya ndikuti, koma ku msonkhano wanu wa atolankhani umene mwachita dzulo ku mzinda wa Lilongwe, mu mzinda wa Lilongwe, ndi msonkhano wosangalatsa kwambiri, ndipo dziko lonse lakhala likuwombera m'manja kunena kuti opposition siyi. Mukanakhala kuti munali united as you did yesterday, Amalawi sakanavutika lero. Amalawi akumafa ndi njala, kufa chifukwa cha boma ili lachakwera, boma lonama kwambiri. Anthu akukhalira kudya mango, anthu akukhalira kumwalira, kupita ku chipatala kukamuyeza, akumanena kuti munthu ameneyu wafa ndi njala. Ndipo abale anga amene inu muli ndi kuthekera, pamene ife tikusakasaka njira yokathandizira anthu, tayendani nokha ndi mapazi anu, mulowe m'midzimu, muone mmene anthu akuvutikira. Amalawi akuzunzika kopsa, ndipo lero kulibe kuti uyu ndi wa muofesi, uyu ndi wa kumuzi, ndi chimozimozi. Ngati ali soya pieces, soya pieces akuthandiza ngakhale a maofesi mabwana. Osayiona nyumba kukongola, anthu akuvutika chifukwa cha Chakwera, purezidenti amene ndi junkie, purezidenti amene ndi mafia, amene angopusisidwa ndi munthu wina wa wadowado. Munthu wina wotchedwa Wadowado ndi amene akumpusisa president. Ndipo president ameneyi, pamene atazazindikira kunja kutacha, azaona ngati ndi mbanda kucha, chifukwa akupusisidwa kuti zinthu zili bwino pomwe zinthu sizili bwino. Ndipo Wadowado ali ndi mphamvu zambiri ku MCP. Wadowado, mphamvu zimene zizi uzazilira siku lina, kapena ndalama zakuchulukirazo siku lina uzakhumudwa, chifukwa ngakhale MCP yo yagawidwa patatu chifukwa cha Wadowado. Wadowado akufuna yekhayo akhale organizing secretary, master of ceremony, wamkulu wa chinyamata, emweyo secretary general, emweyo administrator, emweyo msungichuma. Wadowado wagundika kwambiri, Wadowado. Ndipo apresident Achakwera, ngati kuli munthu amene akuwapusisa ndi Wadowado, amene sazakhulupirira, chifukwa kafukufuku akuchita kuonesa kuti Amalawi sakuifuna MCP. Olonso nokha kumene muliko mukuona nokha, mukamayenda m'misonkhano mwanu anthu angokuzumani. It is a sign yonena kuti mukanayitanisa emergency meeting, mukambirane kuti kodi mmene zililimu, what does this mean? Chifukwa anthu ndi okwiya kwambiri ndi ulamuliro wa Chakwera ndi Wadowado. Ndipo ndikunena kuti bomba liphulika posachedwa ku MCP, chifukwa Wadowado wafikapo pokuti ai, china chilichonse emweyonso pakana akufuna atakhala bodyguard. Wadowado wafika pena. Ndiye ine ndikuthokozeni inu a opposition, amayi Kaliati, Amsaka, a Bright Kawaga, nonse amene munabwera pane pajapo, a Timothy Pangonanji Mtambo, nonse amene munabwera pamene paja, mwalankhula molimba mtima, mwalankhula. Ndipo ndikupempheni kunena kuti mgwirizano umene mwapanga inu uja musausiye. Ndipo iyi MEC imene ikuyendesedwa ndi mzimayi ameneyi, akuyendesa MEC ngati ya ambuyache, akuyiyendesa MEC iyi ngati zinthu za nyumba mwache, sakuyendesa chisankhoyi. Taonapo ti ifeyo azimayi oyendesa chisankho, amayi ena anayendesapo chisankho, anthu ndikukhutisidwa, komanso abambo Kachale. Ah, Akachaletu, anthu azakulirani. Mmayendesa chisankho chokomera anthu onse, osakhala tikuziona zalero zimanyaka akungopanga ma decisions okomera iyeyo ndi abale ache. Chisankho ndi cha Amalawi, chisankho si cha achair wa Electoral Commission. Ndiye mupange chisankho chimene akufuna anthu. Ndipo ndikupempheni inuyo a opposition kuti nthawi yopita ku khoti ndi inoyo tsopano, osalola manyaka, osalola za uchisiru. Pakali panopa umboni ulipo kunena kuti machini amene akunenedwa ajawo abera zanazana lichisankho ku Mozambiki, ndipo amawina wa opposition. Koma mwaziwa kuti zisankho zimavoteredwa m'Malawi muno, umboni ulipo, ndipo sindikuopa. Amalawi avota kuvotera zisankho za ku Mozambiki, ndipo malo ngati Kuzomba, ku Balaka, ku Nayuchi, Mmangochimu, anthu avotera, Kumwanza anthu avotera chisankho cha ku Mozambiki. Ndipo apolisi anapitanso kukachita mani, maumboni alipo, ndipo titulusa zimenezizi akuti anthu aziwe, osakhala kumapusisa anthu. Nde amayi inuyo aku Electoral Commission, muziwe kuti dziko lino silanu, dziko lino ndi la Amalawi. Panalitu pamene popo a Jane Ansah sanapange zangatizi, panalitu achifundo Kachale sanapange zangatizi. Muonesese kuti chisankho tichikhale chokomera Amalawi. Dziko lino si la munthu, dziko lino si la ndani, dziko lino ndi la Amalawi, palibe kuopa. Ndikuthokozeni kwambiri a opposition, mgwirizano umene mwapanga uja muupitirize. Amalawi akondwa kopsa ndi zimene zijazo. Amene ati adumphemo timuona ndipo ayaluka. Amene ati adumphe mmene muja apange zosiyana ndi Amalawi, ungoziyalusa wekha. Uziwe kuti pamene popo chipani chako ndi iweyo, political career yanu yathera pompo, chifukwa Amalawi alero anasukusula. Amalawi amaona patali ndi mmene alili mavuto a Amalawi, wina chesangatinamize. Tapitani ku National Statistical Office kuzomba uko. National Statistical Office kuzomba ikuzuza Amalawi amene analemba ntchito yowapasa magalimoto opanga kafukufuku wawo, zimene amapanga zija kuchokera mu May, June, July, 28 district kwa 3 months mukulephera kulipira madrivers. Mulibe chisoni kodi? Boma linolo, boma ili ndi chani makamaka? Anthu ifeyo ndi chani? Madepartment ngati ku Ministry of Health, ma allowance ya ma HSA muliwondemu ndalama, pakana lero simukuwapasa, koma mabwana munguodya ndalama ku chipatala kwa DHO kuliwonde, munguodya makobiri kumene koko, koma yet anthu amene akugwira ntchito, amene amapita ku mameeting, simapasa ndalama. Mmango wauza kuti tikuyikirani mmafoni, tikuyikirani mmafoni. Kuteko ziko linalowa chiwewe, aliyense angowoba basi. President kuba, maministers kuba, komanso anthu amo ochita manage madepartment mungowoba. Nzikomvesa chisoni kwambiri. Ndiye izi sitingalephere kumalankhula, koma zonsezi kuti ziyende bwino, Amalawi tiyeni tigwirizane monga amene apangira a opposition. Ndipo a opposition, ndikupempheni, tikayitanisa mademo achilima amene anafera kuti tifuna tiziwe chilungamo, tipempheso a opposition, a AFORD, a UDF, a DPP ndi ainyake a UTM, tiyeni tonse tituluke. Nthawi inoyo yokuti tizisekerera manyaka inatha. Osamasekerera munthu, palibe ubale wina uliwonse kuti unachazikapanga matama ngati ziko lindi la ambuyache. Amade amade, kuswa kuswa basi, palibe ati azatiopseze mu ziko la democracy. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.